Om Swastiastu, semeton semua. Kembali lagi saya menyapa teman-teman semua, tentunya masih di channel Bali Menyapa. Dan semoga semua teman-teman dalam keadaan sehat. Dalam video kali ini, kita akan sama-sama saksikan penampilan dari Celekontong Mas dalam acara Tanah Lot Art and Food Festival yang keempat tahun 2023. Selamat menyaksikan. Om Swastiastu. Nyén ané sing orang Swastiastu, kinjek di mulihné ngentut sing pegat-pegat. Om Swastiastu, semeton sareng sami. Wih, luar biasa. Festival Tanah Lot tidak pernah sepi dari pengunjung, dan itulah kehebatannya Tabanan yang memiliki daya tarik wisata Tanah Lot yang kita cintai. Tepuk tangan untuk Tanah Lot dan kita sareng sami. Biasanya parkir dini montor Avanza, gitu, jadi jelema parkir. Ibisanya rangda parkir dini. Oh, ini Tanah Lot Festival, biar rencananya jalan 3 hari, maju 1 hari. Wah, pengisi acara, seluruh artis Bali uling sekala kanti niskala. Isi musik itu, oh, pang lah, cik, pang serem. Liak, Ibu. Bisa aja Calonarang tuh. Maka mangkin niki, suksma ring semeton titiang sareng sami, masyarakat Tabanan yang tercinta, Beraban, Tanah Lot, sané wénten ring Kediri, sejebag jagat Tabanan, mangkin pementasan spektakuler antara Celekontong Mas versus Jegég Bulan. Makanya satuan niki antara Bangpok ajak Cara Bébék. Men Celekontong Mas ngelah lagu Bangpok, Jegég Bulan ngelah lagu Cara Bébék, Bangpok, Cara Bébék. Apa tuh? Masih ada? Masih, pang Ibu. Makanya niki, tiang mara neked dini, woi, uling aminggu nih. Wah, ada mainan anak-anak, ngempu mai. Tuni parade gebogan lima desa, lima banjar. Nepukin PKK mapayas, kekeh jungkeh. Biasanya melajah jalan, "Wéh, Mbak, bin pidan cara?" Jadi tiba-tiba mapayas makenyem, lipstik cara misi Limeltiko bibih. Takonin, "Uli jam kuda mapayas mau?" "Uli jam 3, uli jam 3." "Uli jam kuda?" "Uli jam 3, cuma takon kenyem sih dong." Tapi hebat semangat PKK duéné, luar biasa, nyuun gebogan uling di parkir. Dan nepuk gebogan parkir 3.000. Wih, ini Betarané sehat-sehat, busan. Biasanya yang ke pura gebogané misi Pocari Sweat. Darutan busan, juk. Maka di pura Ida Betara ngaé jus. Misi tomat. Minjem Ida Betara ngaé lalapan. Duur nih. Serempak kata mara. Nah, hasil bumi, pang sing cara kurenan tiangé. Kurenan tiangé asal mabelanja ajak ke peken, meli buah, buah Cina. Uning buah Cina, semaga masem. Mara daar. Makijepan bungut né. Kayang mata makijaman tu buah Cina tu. Tapi raga jangan pernah takut. Inilah bukti nyata iraga di Bali. Bakti ring linggih Ida Betara, bakti ring linggih Ida Betara di luhur Tanah Lot, pikalih di luhur Pakendungan, gumanti Tanah Lot memberikan apresiasi daya tarik wisata yang bisa dinikmati oleh seluruh dunia dan bisa kita hormati bersama di seluruh jagat Bali. Ini yang hebat luar biasa. Sané demen bondrés, iki, ané demen kerauhan jadi jingkrak-jingkrak, Lot. Ané demen kén jogéd, nah itu setiap hari tu. Makanya niki nak festival niki nak hebat. Ini tiang gila kontong mas ini ngayah ngajak nyama pang ada jak makanan di Tompel dilakukan bel bel. Tompel, eh tompel di hujan. Di tompel, tompel di hujan. Eh tompel, tompel di hujan. Eh tompel, tompel di hujan. Nah, gamel aja bunga sama balik ci. Baju si cara pegawai koperasi tu bocah. Eh, iya ya parah ibu. Ah, kau laku ke Bagong Tibah, Bagong Tibah. Gamelan, gamelan, gamelan. Harus gamelan tu. Bel, ada pak. Ini lu ngantos. Bangsat, woi. Ini minyak tunyel cang kompor gas. Hebat Tabanan, no. Bengong ci nebo Tanah Lot, bengong. Ici uli ja. Ci taén cengé konser kéné. Yé, ini kan bagian dari meniru kegiatan cang nih. Ayo dija. Ini di Tukad kéné tuh. Ayo dija. Kan asa. Nyaman sih, weh, hebat Tanah Lot. Aduh, luar biasa kuliner liu. Uli mam. Panggung ketiga panggung. Tiga panggung. Ini ada panggung. Dauh ini ada panggung. Ini panggung. Ini dauh dengan Lot, lot. Siapa yang kelot? Lot. Coba raja. Lot, lot. Lot. Tuh. Cén, ija dah. Jauh. Ci sing nawang arah. Ya. Tuh kelot, tuh kangin. Cén. Tuh. Tuh mana kaja. Tuh. Jauh. Cén. Nih, macam kaja. Oh, tuh kaja. Yén tuh kaja kau, Cén. Kaja, nih, mara bapak hamil. Aduh. Ini ajak keluarga main. Weh. Cang mara berpikir ada penonton itu, cang lakon. Nggih, Pak, dados niki menang niki pentas. Dan, Bu, nandika, wah, kumo, kumo, kumo. Ini ternyata lu ada panggung. Lu yén di Tabanan, sinten lu kali cinduk panggung lu, ditu khusus joget. Oh, ditu joget. Yén makena, yén sore ci main jam 4, pandé besi sedang luung ngekris tuh. Ijo. Itu ada prapen, itu ngaé prapen. Nah, kadén ci, cergumen ci paling aget, barong 14 untuk kerauhan jauhnya. Béh, misi tepuk tangan, Bib. Sombong lu. MC kan uni kapiot. Oh. Uli Tabanan tuh. Awak, Ci. Iya. Ya, ya, ya. Ci sing nawang. Kapiot uli Tabanan lekad di Bajra, asalné uli di Kebon Cempaka, kéwala ke kos Gianyar, dadi warga Gianyar, Tabanan ari-ari tanem. Kamu jak usir saya. Iya. Kapiot. Oh, iya, ini keluarga Tabanan orang gitu. Men jadi ci usir cang, kan ci uli Gianyar, bujang ngigel dini. Masalahnya sing bayar sih dulu. Jadi cang usir itu kan cuma kurang aja kene, Pak. Manawangnya, Pak. Boh, sing nyak cara kurang, cang. Kurangnya kan? Ya, kurang, cang, kayak sing gitu. Tapi ini hebat-hebat tuh. Nggih. Istri-istrinya pokoknya itu jadi berdemen-demen nanti ibu-ibu. Busan, jadi kurang nih lali. Jadi peman pepayas. Busan PKK gebogan. Don, lu pepayas ada PKK sih. Jegég-jegég dong lo dini ngap. Di daerah Tanah Lot di Beraban. Jeneng ciki jelék ini. Nyén. Lélén ini kok yang jegég bagus, jeneng ciki jelék. Jeneng cang jelék. Jelék. Jeneng ciki kan. Aduh. Kalau yang ini, kalau ini, nah kéné lah milih kurang kan. Ini cara baju barat, bukan aja ibu tuh. Takon, ibu sing lé bantu ké. Apa cang trauma? Ini trauma. Makanya cang udah-udalan di Kuning di Pakendungan. Kengken. Cang ketangkil kemo. Hah? Apa cang kresek, misi canang, misi dupa katih. Boleh dong. Begitu, tepu bu ibu-ibu ngajak panakné. Kengken. Ibu ngaba apa dah, sok keben tuh. Oh. Anakné ngaba bokor cenik. Kengken. Sira niki, Bu. Okané, nggih, gitu. Sing ngalih mantu, ngalih, tapi dan raga, gitu ya. Ci bes kéné dari lemah, kalau jadi sebenarnya kurang tidak ngidang, jegég yang penting ci nguang. Dia ngajak kurang tuh pentingnya berenguang, ya, beri kasih sayang, beri mereka uang untuk bisa merawat diri. Ci ngajak kurang baju sama celeng, sama bébék, kayak gitu. Kurang ci jegég. Nah, kurené mula bang kon ngama mangkin ngama céléng, karena céléngé kal adep, yén céléngé bang mangkin ngama kurenan, berarti kurenané adep. Si lemah-lemah yén cang ajak kurenan tau yén, Bu. Nah, si kurenané kan? Di kurenan cangé ajak cang jalan-jalan, busan jalan-jalan. Wih, dagang yuk jadi ini. Kuliner. Kuliner. Kenapa dari ini? Nyat-nyat, bébé apa, kedai. Samsam. Samsam, kedai damai. Apa ini? Apa entil? Entil pupuan, ada bakso Pak Sayu, ada bébé guling, biang sayu. Iya, ada ini. Wah, lengkap. Iya, lu biang sayu kan, iya, Kurenan ajin sayu. Biang sayu, Pak. Biang sayu, panakné sayu ada. Oh, dini dagang itu? Wah, sih ada di tulisannya tapi sih mendagang. Bener tuh, kurenan ci kebo aja, ya. Aja, aja, yang jangan ajak kurenan sih cara ci. Ini. Ci baru dulu di mondor, mau belanja mau. Iya, kurenan aja udah bawa aja. belanja. Iya, kurenan. Jadi milu kurenan cang, mau belanja mau bangcap, Des. Iya, kurenan cangé uli 2 hari apa ini? Di cang jalan ini di kuliner tuh magelut bengong naik. Mara kumin di Tabanan mesti magelut. Gelut ya. Sing lah ada dia. Wih, cang demen aja buat di rame-rame, jak kurenan itu lebih puan disenggol, uling kangin ke kau dua kali bolak-balik. Magelut. Magelut. Oh, romantis sih dah. Sayang, cinta. Mana tadi magelut? Yén to lebang magenep beli dong. Sing udah timpal hantu sih. Sana kadang-kadang lo ngajak kurenan sih. Ingat. Jadi apa ini, tuni semengan. Ingat. Mungkin jalan-jalan mai. Mai kan? Begitu kan ada cang ke apa namanya, ke pekan di Pandak tuh. Mai kan? Jalan di jumah ke pekan Pandak beli canang. Oh? Beli canang. Juga udah canangnya, Bu. Di 10.000 nih kagak. Sing mah jadi 5 tali gitu. Mana kan? Méh, gedeg basang. Tapi gedeg nah lo tuh belum harus maan medawa eh. Yang lo kan bisa maan medawa bisa mencret ya 3 hari. Masalahnya beli sing masalah tuh. Ingat. Canang beli ji 10 tali metawahan sedangkan sandal hau api panas tuh kan. Api panas. Api panas. Ane ji 700. Bener, 700, 900 sudah ji nih. Kurenan cangé meli sandal ji 700 sing metawahan meli canang metawahan. Mungkin ji. Udah basangnya nyai dok itu nyai. Oh? Lah kadi kurenan sengap meli canang ji 5 tali. Nah, nih baru ngerti waraga dari sengap masa kurenan ji medawah meli canang ji 10 tali metawahan. Medawah lah, image sengap. Image sengap nih. Bayar 15 aku dong. Udah bayar ji. 15. Udah canang. Ji 10 tali. Lebih 5 tali dong. Tepuk tangan udah sengap. Ini baru luar biasa. Secara orang Tabanan harus meniru niki nyaman dia sengap mulai Tabanan hebat. Saja meli canang. 10 tali, bayar 15. Bayar 15. Lebih 5 tali. Bayar 15 gitu. Nah, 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 Pak, bayar 15. Cuma bin bungkus lah kata. Eh, melihat ibu. Iya. Canang ji udah. Tidak so. Bener bayar ji udah. 15. 15. Nyemak udah. Bin besi dua dari ini. Besi di pintu tengah canang eh. Men daripada ji 5 tali cawai. Kan nu cang malen pintu tengah tuh. Aroh, nganggo bungut boa. Ternyata mondok image sengap. Sing kadang-kadang. Ayo mulas. Mabelket. Tipes leng ati, jika itu masih sayang ya. Urusan, iya, jak kurenan cang. Wah! Oh, petang ini, petang ini, nggak? Petang. Iya, rasuk. Pesu lempeng awak, misi mesandal dan pesu. Jangan sandal, Ji. Enggak. Jangan. Ini jangan. Eh, tinggal, jangan sandal, ya, sandal. Ji, dia tu sandal, aneh, tidak lagi. Jangan sandal, aneh, apa sandal? Enggak. Apa sandal? Sing kéto maksudné belih ci masandal. Kéngkén, dinas aja sandalé. Apa? Lu pasti ngerti nih, ya sing sandal, sandal sih. Sing sandal, Ji. Sandal, Ji, ya. Itu. Bukan, janji. Maksud Ji. Aduh. Ati selalu nih bawa karpet pojok. Sing karpet pojok, karpet biasa. Eh, tidak, tidak. Jago sebut ini ya. Aduh, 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 sih, belum. Sudah. Jangan sandal, Ji. Eh, kan sama sandal, kan? Ya, sama sandal. Jangan sama sandal. Ini kan sama sandal, ya, sih. Wah, ini besar. Maksudnya? Si mana mau jaga mesti sandal, udah jadi masalah. Aneh ngelah sandalnya. Ci. Kemudian ci repot. Cang kalau sandal cang pedidi, ci. Ci, itu maksud ci setia nih, ci jajang, eh. Aneh sing setia, nyén. Kemudian ci masandal, jadi di dia ada sandal loh. Oh, oleh nah cang masandal, ya masandal, ci sing masandal, ci mari sing setia. Tadi setia seorang ci. Mun buktinya cang. Eh, dia ci sing masandal, ci. Ci nemu pelintang-pelintang, ada nanti doang, ci. Mana ci sing masandal, cang kenal, ci. Nyebut jang cang di batis, ya. Eh, nyebut ngerti sih, ci, etika, be, etika. Apa? Etika. Di rumah ya? Apa ini? Wah, etika. Etika, sopan santun. Subuh banget ya, sih, belum sopan. Coba apa aja dulu. Sing sopan ngamah, sopan santun. Santun supaya ada jadi rumahku. Cik, cuy. Belum, Ci. Iya, Ci. Belum, Ci. Eh, Ci, aduh, aduh, Ci, jago, Ci. Cang, so. Oh, lu ke sana. Sana, Ci. Cang kan nak kompak jauh. Kompak. Yén cang main tuh, mau jujur nih, kan tim ajak lima nih. Iya, iya. Ajak papat nih. Sokir, cang, Wiwit, Obel. Ci kan sing setia sebenarnya. Ada sing setia sama orang ini. Buktinya, sokir mah sandal, cang nyaluk sandal, Wiwit nyaluk sandal, ci ada sing. Sing. Eh, ngap, lo ati panitia penyedia karpet? Anu Ci, lu masih ngerti ya, lu udah nih. Anu ci sing setia. Adi sing nih. Buktiné cang ajak telu masandal, ci sing. Dija sing setia aja dong, ngomong sing setia aja dini. Hitung-hitungan. Eh, uling pidan ci di Tanah Lot di aja-aja aja masih dini. Tanah Lot Festival tanggal 17, 18, 19 April 2020. Benar kan? Tanggal 17 ci ajak cang ngigel. Benar. Ukur hujan tuh. Benar. Begitu bin puané langsung melockdown. Oh, iya. Cang, covid si malu. Oh. 14 hari di rumah sakit setelah tuh, sokir kena covid 14 hari. Di rumah sakit. Wiwit kena covid 10 hari, ci kok sing milu covid. Nomor besi tuh. Oh, benar. Bapan cang mati. Bapan sokir mati. Bapan Wiwit mati. Bapan ci kok sing. Aja. Yo, yo, siap. Bapan. Kamu sing ngalak apa? Ci, sing wang lah, Ti. Ya. Menjangan orang. Jangan coba masyarakat Tabanan menyaksikan kita bertengkar di atas panggung masalah sepele, Ci. Lah, mati ya. Lah, gitu. Sing maksud yo ngomong, Ci, berangkat salah tampi. Inggih, salah tampi. Tanah ora mati. Ada, gitu, Ci. Ané salah tampi, Ci. Ané benar, gitu, kalau buat Ci. Ci, sing ngerti apa ya, wong Ci, orang. Yang mana gumi lu, wong, Ci. Ci menyambung, memiyakan. Gitu, sing maksud dia, berarti yang menyidang. Bapan sing mati. Bapan cang suba mati. Bapané Wiwit masih suba mati. Bapan ci engkén. Idan mati. Tuh. Dajén masih ngomong, ci Rahayu masih ngomong masih. Nah. Satu, tak ci dia bicara bocor masih. Eh, cang Rahayu metakon. Rahayu engkén. Bapan ci engkén. Bapaknya sehat, Mas? Segar. Segar. Dirgayusa lantang. Buh. Kéto nah tadi dia ngomong. Eh, bocor hilang, boy. Lagian masih ngomong di lemo, nah. Yén ci ngerti nemenan nyamuk sing kéné cara ci ngomong. Saja. Bener yén ci kuang cang, Jén. Cang kuang ci, Jén. Wah, menyamuk dah, wah, ci. Nah, nah. Bener ci jam lu sing ci ngelah nyamuk. Kiranya sing ngelah nyamuk, sing ngelah rama. Nyén nah dadi rama cang ci nyamuk. Maksud ci, Jén? Rama. Iya. Eh, misalnya ci jam lu sing ngelah bapa. Bener dadi bapa cang ci bapa. Oh, iya, jam lu sing ngelah bapa. Bapa cang bapa. Bapa cang bapa. Kau nak menyamuk. Bener. Au. Jam lu sing ngelah mémé. Mémé cang mémé. Mémé cang. Kau nak menyamuk. Luar biasa. Inggih. Kurang ci, inggih. Jadi, aku. Eh, ci milu-milu, ci masih. Kurang ci, inggih. Inggih, ci kurang inggih masih lah kurang, nang. Sing lah kurang sih. Mémé, komplek aku. Hai, itu tadi saya sami niki ring Tabanan niki. Yang berdua niki pemain keyboard durung lah kurenan. Sira ja kayun nggih, mangda mulih pokok nih mantan niki. Kadang rugi gede sing. Eh, eh, jangan begitu. Inggih. Jangan, jangan ditanyakan dia lagi. Ditanyakan. Jangan kita ditawarkan. Ditawarkan lagi. Selama ini cang 2 bulan lamar yo, cang tolak aja yo. Sudah lamar yo. Eh, ojo kok wani. Dia cing lamar yo. Ci muani, ci. Ih. Ih. Iya, muani, ci kéngkén. Mas, sing kéngkén kenapa melamar yo? Kenapa? Karena cang merasa begitu prihatin. Inggih. Kenapa dia bisa? Kamu jomblo, Mas? Jomblo. Setelah sekian tahun dia berpisah, akhirnya hari ini dipertemukan di Tanah Lot. Dan rencananya dalam jangka waktu 3 hari ke depan kita akan bawa ke Pangkong Tiba. Kemudian? Untuk kita kremasi bersama. Si Mas jadi-jadi, lihat yang si nyaman. Ini boleh nggak si Kija ada lambat? Iya, dia masih ngerti. Tadi lambat juga di sini. Busan. Orang cuma dia, kamu kemana? Iya, Pak. Oh, pacaran. Eh, pacaran. Oh, pacaran, kata cang pacaran. Otak cang. Pacaran. Lu masih nawang umur kan, ya? Otak cang cinta, kan? Ada cik kakek Sugiono. Ini dong, ini dong. Iya, kan? Jajan rumah. Kakek Sugiono. Sugiono satu lagi. Ada nih Sugiarto, belene. Iya. Sugiono, dah. Sugiono, dah, yang DPR lah, yang Oh, yang DPR. Sugiono. Iya, aja, Sugiono, dah. Eh, anu, Bali tumbuh ané madan pariwisata. Apa? Pariwisata. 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 Ada yang ngomong. Pariwisata. Pariwisata. Pa. Pa. Ri. Ri. Wi. Wi. Sa. Sa. Ta. Ta. Pariwisata. Pariwisata. Bisa sekarang pariwisata, jangan. Bisa, bisa. Lo bungut sih bisa diorin. Oh, udah beramai ternyata ada buku. Nah, kalau Bener sih, di jalan, Pak, ini di jalan. Ini, ini. Kalau ada pada ini. Anak. Siapa dari ngapa? Anak gedé. Kediri, Jalan Raya Canggu. Sini, apa dari? Nyedah. Ya, apa dari? Jalan aspal. Ada jalan aspal aja, ada apa? Lewat tuh pungut sih. Lampu merah. Lampu merah. Cak, cak, liuk, liuk, liuk. Ini lampu merah. Ada dakon, kecak, kecak saja nih. Dakon, dakon, sini, Pak. Hei, yang udah nih, Pak. Ngantos lampu hijau, dapat. Mana gitu? Ya, bola lampu hijau, kalian aja pakai jangki. Maksudnya? Kalau beneran, yang ada dakon, udah nih, ngantos lampu hijau. Oh? Suba lampu hijau, kalian aja pakai jangki. Kok kena sih, Kang? Aja nang orto, lalu dituli bagian kawasan. Lampu merah ngoyong, nih. Ngoyong, ngoyong. Yang ujang tuh. Apa? Ngoyong? Lampu merah kan sing dadi terobos. Ini orang. Ini pula sedati. Tadi tergantung nya nanti terobos. Masa sih, Kang? Oh, ini terobos sama ganteng. Yang semua ganteng tadi terobos itu. Tergantung bojog. Oh, bojog tergantung tadi terobos. Oh, bojognya tergantung kucitnya mah kandang, Lot. Oh, kucitnya sing bukannya pesu. Kenapa kucit sing mesu? Apa? Karena yang makanan. Apa kan yang ngomong? Bos, Pak Haji, apa yang diterobos? Apa yang diterobos? Ané diterobos tuh forerunner. Forerunner yang Forerunner pengawal pejabat, pengawal arsip ke dadi nerobos. Ané kedua? Ané kedua, ané dadi nerobos lampu merah adalah ambulan yang mengantar orang sakit. Oh, nang mati? Sing ujang terobos, boya mati di celecang gini puan tuh. Enggak. Nang ngoyong di lampu merah itu, ambulan ijazah tuh, neng. Ijazah. Ambulan ijazah. Nah, bona mati dah. Jenazah. Jenazah. Iya, kan? Gitu bukan yang ngateh papan yo, ngateh papan, jangan aja ngateh papan yo. Itu pemusik. Nah, depan kok. Papan sih kan? Sing, sing. Pasti kali paling kali sandal tuh. Inang, inang. Paling kali sandal bos itu. Begitu kan cang ngoyong di lampu merah nih. Bener mungkin sokir lampu merah tuh ngoyong sing dirobos. Bener sing tadi. Ambulan tuh di belakangnya, totot, totot, gitu. Iya, berarti si orang minggir dong. Begitu cepet turun sopirnya. Mana gitu? Pak, tolong minggir sebentar. Itu bener ada orang minggir, minggir, eh. Bang Ujang. Ih, Bang, ya nyalip. Yen bu nyalip, nyak mayate hidup. Eh, Maret, lu mesti ngerti peratur dan etika nih. Maksudnya yang dia nyalip tuh paling nggak ke jumah, kan? Yen bu enggal ke jumah tuh Ujang di rumah sakit mati sih, jumah na mati yang. Karena ya jadi mati dong. Anggal paling nggak ke jumah. Tawang mau enggal-enggal jumah sih, puan na mati. Ini mah lengah sini, kan? Si jelema lengah, ngudiang raga nih hidup-hidup, atur dia mana mati. Sing tau masalah nih. Kenapa sampai tot, tot, tot gitu sopir nih? Yen makelo sampai motor ambulan, tot, tot, ngoyong. Ambulan. Ambulan. Ambulan ngoyong si duri itu bukan masalah anak mati nih. Minggir. Sopir nih bisa mati, makanya kali-kali ya. Sing ada urusan tuh. Maksud cingke? Sopirnya tetep yo. Makanya saya banyak nyalip. Banyak nyalip. Mana gede kan? Begitu gon nenek dan kita ketua masih. Nyalip terus jak cang nak di jalan ya asal pun tepuk cang ngabung mayat sing banyak nyalip. Mana gede kan? Bang sing iraga nih hidup salip nak mati aman harga diri dah. Si belum mau sing lah. Karena jujur per-peran yang ngomong ibi di pura Betara cai bubarang cang. Ada bubar. Eh, udah aja bubar Betara di lengah sini ya. Rang de jak barong lah, apa kade masalahnya mau buka gedongnya saling delik, Ci. Eh, otak buyung ibu, eh. Ija ci kena ci nebu ci ada rangda ngidem. Rangda nu belum delik ya. Lho, apa masalahnya itu? Sing masalah nu wibawa, ada barong belum delik, ija dia ada barong ini. Berarti berwibawa tuh. Berwibawa. Begitu, habis ada orang ya. Eh, dia melengah. Barong dan rangda itu adalah simbol. Kenapa barong dan rangda itu nelik? Nah, ini baru benar. Barong ini nelik, rangda ini nelik. Kenapa? Nah, kenapa? Kenapa? Ya, karena sing ngidem ngajak dua nih. Kacang ini masalah dong. Ini yang ngomongang barong, ngomongang ambulan, kencang bener-bener ngomong. Lah, Iraga ané idup-idup pun atur salib jana mati. Macam sini. Runtuh harga diri cang sing bakal nyalip tuh. Main game. Wah, ben lagi nyalip, ben cang ngebut, ben lagi mundur, ben cang mundur, kita bingung yo. Ya nyalip di tikungan, seret, truk, wah, lolos pada suk, lung. Hijau ulung. Di jurang. Eh, Bibi, menggeger, eh. Dalam saja jurang sih, 25 meter lah. Ih, dalam tenan. Saya dalam pusah pada beten. Maksudnya ke dalam. Ke dalam. Saya dalam ke dalam. Dalaman soal, bodoh takonin cang petugasin, bodoh ketongosin cang. Oh. Dari BPBD itu deko ya. Bagaimana, Pak? Aduh, kasihan ini mayatnya ini meninggal. Sopir ambulannya patah tulangnya. Mayatnya meninggal lagi maksud sih? Coba sopir ambulannya patah tulangnya, mayatnya meninggal dunia gitu. Sabar, Le, sabar. Le, kamu miskin, kamu miskin, kamu. Bener, mayatnya meninggal, supirnya patah tulangnya. Ya, lalu kenapa? Coba, apa masalahnya? Khusus tahu aja. Iya, iya, mayat itu udah si mayat berjalan ini balik. Jumah sana ada mayat mulih. Sing ada. Di jumah cang. Engkén. Bapan cang pidan mayat mulih. Iya. Men ajak ke rumah sakit, mati lantas men ajak mulih itu kan mulih mayatnya. Bapaknya kan mati itu ulian Covid lah deh. Engkén lah. Ini ajak ke rumah sakit, bapaknya kan sesek. Oh, cupit rumah sakitnya. Ada cupit. Cupit. Kan sesek kalau gitu. Engkén. Maksudnya, Engkén. Di rumah sakit tuh bapaknya sesek. Loh, bukan karena cupit rumah sakitnya sesek. Sing. Saya ini lingan. Sing, sing, bapaknya. Oh, sesak napas. Oh, posisi. Oh, sesek adané. Nah, kan aja kamar itu jadi sesek gitu. Sing. Bos sesek. Oh, sesek ada. Sesek, begitu ajak cang ke rumah sakit, begitu. Sing obatnya dokternya. Pengen. Suwe apa pidan? Lantas mati apa aja? Tadi gitu. Tadi obat deh. Maksudnya? Sap-sap gitu ya, gitu. Suwe. Suwe, suwe. Apa suwe, apa suwe? Oh, penyelaan cunguh. Oh. Jelek cunguh ini duang lengkat lantangnya. Mana itu? Uli di song cunguh nganti song jit kedas. Memang? Begitu, bagaimana hasilnya? Nggak bisa sekarang, pas ngap ini musim Covid, lagi 2 hari baru keluar. Oh. Mana itu? Begitu. Ah, mulih, mulih gitu nanang cang. Oh. Ajak cang mulih mara majalan 1 kilo, kekeh nanangnya gini. Oh, iya, nah. Mara tolit, cek denyut nadiné, sing ada denyut nadi. Berarti mau mati, dong. Mati, telepon cang adiné. Oh. "Dé, Dé, Dé, dija né? Jumah, jumah apa ngap?" Gitu. "Eh, dija né, Dé? Jumah apa ngap? Engkén, engkén." "Eh, bapa né mau majalan." Sono di jalan. Tuh, pang majalan, naik motor, urin. Ah, satu keluarga. Lemah-lemah. Sing, bapa né mau mati. Oh, nah, syukurlah, syukurlah. Iya, ada syukur. Syukur. Bapa mati, syukur. Bapa mati, ngeling. Ngeling, ngaji di belum. Ya, ngeling, tanya hidup. Syukur begitu ajak cang mulih. Nah. Ya, lah, wah, ya. Ya, cek dulu. Eh, bangun apa, Ji? Dia ngeling, ngap. Ya, mati rasa. Ada nang mati. Ci, lu ngeling, Ci, lu masih ngerti. Ngeling tuh rasa apa? Merasa hilang, rasa patut menangisi kenapa dia itu meninggalkan kita untuk berlama-lama dan seterusnya. Justru ngerti apa? Itu maksudnya aku kata. Ada yang ngomong apa? Aduh, apa? Apa dia, kan? Begitu kan, lanjut telepon cang, "Pade, Pade, tolong coba mulih kene, bapa mau majalan," gitu. Nah, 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 nah. Mulih Pade cangé. Oh. Bersih di balé dangin. Bersih balé dangin, mayat. Mayat begitu ajak ke balé dangin, Pade cang menék di balé dangin, seluk kolong nepi bakat. Berarti kan itu kan anak sakti dong. Sing kolong balé dangin. Sida kan ada pengotor di balé. Begitu kan, aben aja. Oh. Aben jadi Jumat, aben 1 hari. Oh, 1 hari ngelanus. Oh, Tanam. Oh, tanam. Sing ada ngaben, mau tanam belum. Aja. Jadi sing. Ngaben dah dini ngabuan, ngabuan dah dini abu, abu itu berarti sumbernya api. Api. Tahu. Berarti ngaben tuh. Ngaben dah lah membakar mayat. Begitu nguyang ke semua apa cuma jadi kompor ginjal. Be, kalau hanya perkara ngaben itu adalah membakar mayat, berarti di semua sih perlu cuma kan kalian. Ini janji ngaben apa? Ngaben itu adalah mengembalikan unsur-unsur Panca Maha Buddha dari Buana Alit ke Buana Agung. Lu nak ngaben, makanya ada ngaben bermatahari dari panas api matahari, api surya di Trunyan. Di Trunyan. Lele kamu. Ada nak ngaben ben api biasa, ngaben membakar. Oh. Geni. Ada nak ngaben ben api pertiwi mapendem. Oh. Mapendem nih. Pendem begitu, ngaben begitu. Bu, onyo bu keluarga mulih begitu, tanam begitu langsung, sore ini kan, oh, jam 3.30 tuh ke situ. Oh. Nah, tanam nguro begitu. Ya mungkin mau bakti hujan gitu. Itu, wah, hujan. Ngidang. Oh. Begitu mulih pokoknya. Oh. Bin manine sing ngidang kesemu, bin puan sing ngidang kesemu. Adi sing ngidang? Hujan terus. Oh, udah gede kan? 4 hari hujan, bin 5 hari ini cang ke setra. Baik kan? Kalau cang kipak-kipak kene. Apa alin sih? Adi sing mentik-mentik nanange gitu. Maksud sih, maksudnya? Padahal suud nanem tuh hujanin, kan mentik bener nenggal. Nanang cang kan matanem. Nah, orin, orin, coba. Nanang cang kan matanem. Nah, kenapa bapan ci sing nyak mentik? Karena gen tanem ci to bapan ci mati. Coba bapan ci nu idup, tanem ci mentik ya. Kan. Kenapa bapan ci sing nyak mentik? Hah? Karena bapan ci mati tanem ci. Begitu? Coba yen, Bu, bapan ci banyak mentik, idup-idup bapan ci tanem mentik, Bu. Oh, bapan ci tanem, Pak. Ini bapan ci, Pak. Bapan ci kan idup, no. Betul melengo ini. Aja nih. Berdoa lah, cang. Ayo sembahyang semuanya, apa cita-citamu, Dik? Oh. Apa anak ci, kan? Anak cang nih dua, nih, I Gede kene cang. Sembahyang, Dik. Oh. Mohon. Adik, cang. Adik, sembahyang, Dik. Oh. Sembahyang kene. Panak cang nih paling kelih, paling makelo sembahyang. Kali kita? Makelo sembahyang kene. Takon apa dah? Kok lama sembahyangnya? Apa yang bilang tadi sama almarhum kakek? Saya berdoa, Pak, supaya saya jadi sukses, bagus. Bagus. Apa cita-citamu? Jadi dokter, Pak. Jangan, kata. Ih, jangan nih. Jangan. Bodoh luang cita-cita panak ci melengo. Saya mohon kepada kamu, Nak. Engken. Jangan mau jadi dokter. Eh, melengo dokter luang gaji gede. Saja. Kamu jangan jadi dokter, jadi bengkel besok. Di bengkel meluang dokter. Dija luung nih. Dija orang luung di bengkel. Luungan bengkel. Ya dokter dia nih, Jo. Mun buktinya bapan cang idup, apa cang ke dokter mati. Dia bengkel. Motor RX King cang ini 2 tahun mati, apa ke bengkel idup. Jen sakian bengkel ya dokter. Bapan cang idup-idup aja cang ke dokter mati. Motor RX King cang 2 tahun mati, apa ke bengkel idup dong. Cang menakon. Kan bapan ci mati, ujang sing ke bengkel lah bocah. Ah, terus setuju, Cang. Bener nih kan bapan ci serkek-serkek mau mati lantas. Tuh, apa ke dokter, apa ke bengkel. Kan itu selenger, apa bungut? Bagus selenger. Ya, ci sing ngerti. Jadi nak tugas lah, ci sebenarnya ci sing nomblok gitu. Jadi ci ngomong ujang ke Malam hari ini dimeriahkan oleh beberapa grup-grup musik ya, busan Busan band. Busan band. Lateng. Lateng. Macam-macam band. Band mana ada band masih band papat. Apa tuh? Band Banten, band Caru, band Segang. Orang apa penyanyi-penyanyi? Penyanyi. Yang luar biasa. Malam ini akan ada penyanyi, yaitu namanya Saudagar Bebek. Apa tuh? Tiga bulan. Apa tuh, apa tuh? Nama ci panak bebek tuh. Apanya dah nih? Mary. Oh. Meri. Oh, Mary. Men buruh cang uli Kupang takonin. Eh, Andi, apa itu? Mary, kakak. Eh, kakak, bebekmu sudah memalakkan Mary. Kamu mula jelema sakit gede. Meri, meri, kita cerita naon. Ci, ci, Mary ada lagu ini bisa ci gede? Bisa. So doang lagu ini. Wih, itu macam-macam. Eh, di Tabanan penyanyi liu. Ada. Di Tabanan penyanyi, Pak. Tawang, Kang. Nyén. Penyanyi di Tabanan tuh. Nyén. Nyén sebenarnya, Kak. Kok Cina. Eh, jelema liak, Ibu. Eh, Lurah Manik. Hah? Lurah Manik penyanyi. Lurah Manik penyanyi, benar itu. Iya. Angin masabang kesirin. Eh, ini penyanyi sih. Jangan penyanyi sih. Ada kena lah. Lawar, lawar, lawar gedang, lawar kelunga, lawar nangka. Ada pecinta, ada koplar. Nanya mau di pengedan tuh. Eh, ini gedean cincin lagi awak nih. Di Belanda tuh. Ada apa? Berak landung dawa. Eh, bapak, bapak, di tengah ini penyanyi. Hah? Masih apa angin? Nah. Ci lagu apa dah, Wan? Lagu, dapat gitu. Boleh Tabanan. Oh, saya boleh. Iya, nya. Eh, boleh, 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 lain. Bulelengnya. Nih, bagus juara ini loh. Gini, gini, gini. Oh, bagus Wirata. Hari terakhir ya. Selem nih selem badan. Ya. Badan nih cara adem. Sering sih. Adi nyiga, beli ngibek, gelek-gelek di sisi. Tahu saja. Ini lah lagu, ah. Bagus, bagus juara ini deh. Ini kena yang baru. Adi ngigel, beli ngibek, gelek-gelek di sisi. Tumben jangan ingat, Cok. Ini maksudnya, bro. Judulnya apa? Judulnya apa? Judulnya? Salep-salepan. kéweh gedé to. Ada gigi, pelingi, geli-geli di sisi. Coba, coba, coba. Nah, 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 gedé. Iya, malah gedé. Baik, kita ini udah saburangan, udah soké. Luar biasa. Hebat. Mau mulai, Mas? Iya. Beliwat intro dong. Oke, Mas. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Mulai. Oh, kata itu, oh. Oksigen. Oksigen apa? Cuman mencepok. Once again. Tadi si asma, tadi si. Oksigen. Ada si sesak bapaknya. Tadi si what oksigen gitu sih. Oh, kena cang bahasa Inggris kena cang. Oke, oksigen. Oksigen. Once again, with your music, I will. Wah. Oke. Oh, kena sih. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Mulai. Perlu siji orang mulai gitu. Kucit Bali. Iya. Ini, ini. Cukup, cukup sih dalam hati kan. Tek, tek, tek. Mulai. Oh, Mas, only tak tak without melody, oke? Oke. Ya, sok bahasa Inggris. Ada cendok ya, Kak? Bang. Nah, Mas. Iya. Main keyboard sih melukat di tanah lo. Udah, jelebang apa? Yo, ini apa, Jo? Ada nya, udah jadi ujung-ujung ini. Tahu, tahu, mau jadi ya. Mas, oksigen. Oh, oksigen. Sing nawang bahasa Inggris. Benar. Intro. Intro. Nah, ini lah, Pak. Inggih. Ci bait pertama, bait kedua aja. Turah aja, mesti sing bisa. Nah, Cina, Cina, Cina. Ulang, ulang, ulang. Satuane. Ibu. Cino. Senyum ada. Ibu. Piye? Ibu. Ibu sing mai aji ke. Aji. Aji. Sing nawang. Cino begini. Yo, lagu Ari Kencana. Aduh, Aji. Obi kerau joko. Jangan, jangan sing nawang. Sing hafal sih. Nanti lah, bait kedua langsung. Bait kedua langsung. Yang kedua. Lumait benang. Munyi ci magending keranggu-anggu. Eh, itu salah satu apresiasi. Karena cang demen lagu pop Bali. Jangankan itu bagus, itu bagus Juari itu. Bagus Juari. Eh, Gus Jodi. Oh, ada penyanyi di Indonesia demen cang. Mungkin hari ini besok. Ben Mani ya? Oh, kenapa? Rai. Eh, Ben Puan. Oh, Ben Puan. Berarti boleh keriting dong. Oh. Rai Ben Mani ya, dah? Rai Peni Bojong. Boleh keriting dong. Oh, Rai Peni. Rai Peni ini kayaknya demen sih. Iya, itu baru kira ada. Pertama. Oh, sing Bojong. Balita. Oh, kalau ada album. Gelas di lemari. Ah, sing, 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 sing. Susi Susanti. Ah, sing, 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 sing. Dija ada lagu Rai Peni Susi Susanti. Ru. Ya, apa sih? Ini musik, eh, cang ulis Sukawati, cang apa gini? Rai Peni dah wajib. Susi Susanti sudah wajib. Iya, iya, iya. Susi, Susi, Santi, hati beline. Susi, Susi. Tiba begini bungut dia mau balik. Saya coba pikir dija ada lagu Susi Susanti. Eh, dia buat main Rai Peni dagonan. Licin gede di Susi Susanti. Ya senang ya. Gini, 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 wajib ya. Iya. Nih, ini mulai terkenal anak buah. Gini, gini, gini. Nih, iya. Gini. Pada buletan, pada buletan kados, terus gunting kados, gitu. Eh, Rai Peni lah, Rai, kok. Ini kayak Adi mau keluar terus gunting kados, gitu. Hijau udah gede gitu. Oh, pada buletan kados, terus gunting kados. Eh, cara ngempuk batu kados. Eh, joh saja. Iya, iya, ci orang jam beli kaset, ya tuh zaman kaset. Bisa sing bakat-bakat ci lagu. Ah. Pak, batu buletan kados, bisa di kados. Ini bukan kaset, Pak, kremasi dia. Ada sih, Neng. Coba dapat buletan kados. Apa judulnya? Ah, karena pura-pura bodoh. Oh, tawang. Oh, judulnya benar. Bisa sih, dong. Sa. Eh, waduh, waduh, kan? Dia beli, ya. Pasti, pasti beli, kan? Cek cara ngempuk batu. Asik. Alih-alihane jani. Asik. Cara pipis logam. Tekan pipis jani. Asik. Cara siap kena taji. Tapi maunya katos. Cara siap kena taji. Mangan. Ye, wayah. Inggih, Dut. Di cekanan beberapa masuk di bumi. Kapiah. Ajak cang MC sih gitu. Oh. Langsung. Wah, belum. Tidak. Dona Tari bukan orang panggung. Oh, gitu, nengil dia bedur. Ngomong aja, Bu. Halo, lah beberapa masuk nih. Langsung ada ke ibu Kesma. Ibu kengken. Nah, beli di panggung jadi kreatif Yusuf. Benar kan, Bu? MC, Bang Cang Meng uli pertama memantau, nengil kan sih. Cek aja. Halo, kayak ngerti sini. Eh, belum, kita takon. Inggih sini. Oksigen, oksigen. Itu sih, cara siap kena taji tekol dimangan. Iya, taji lo mangan, sih mangan kecil, Pak. Maksudnya siapnya tekol. Oh, siap. Oh, tinggal, oh, tinggal. Sing hafal, tinggal, Mas Ica. Cara siap kena taji. Tekol. Baong ngejani. Tekol. Sing nyidang yang ngenget. Tekol. Agak wayan bongol sing milu. Katos. Tekol, Tapi kata coba dengar. Sing dikasih malah lagu ya. Yen katos, tos, tos, tos. Yen kol, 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 kol. Oh, cina melengah. Sing si Dori ben katos. Cina melengah. Melengah. Sampai wayan bongol cang tekol. Cerai ini ya kurang ci. Tadi cerai? Harus katos, tos. Kelas menit kita nggak kena. Nyanyi, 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 nyanyi. Nih, oh, lah, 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 lah. Saya nggak masalah. Cina melengah, ci. Iya, mesti bisa ngawak. Benar, tuh. Eh. Ampun. Jangan gini. Gini apa? Lah, kok balik, Din? Widya Heri. Eh, sing nawak. Ini nih, Hari Kencana. Apa judulnya? Widya Heri. Apa? Widya Heri. Widya Heri. Oh, oh, bukan sih. Ini numpah kita, bukan, bukan. Dia nawang, sih sebenarnya. Siapa lagi dia nawang ini? Apa, Bil? Penyanyi ini, Pak, pemain Bali dia. Ini dia uli dia baru dah. Oh, Widi Widiana. Jadi uli. Udah, kena dah. Oh, dia uli nawang? Nah, nawang kena. Engken. Tiga bulan sing nak uli ibi. Dia melali, ulian kenyal gati. Eh, kene mana tuh? Kéné dadi ci mengenai kalau ada ci ngorin nah. Semakin ci ngorin semakin cang bingung. Ah, dia uli. Ini lagunya. Di bulan sing ngenah uli. Ibi, dia mulai masih kenyal gati. Dia sekan sekancan beberekan mencelep nih, Ci. Benar ada dia uli. Bukan dia orang. Eh, iya, iya, kami aja bungut sini. Nah. Eh, saya aja mengenai jauh. Ini. Lagu mana kan lagu Bali bahasa Indonesia kan? Ini. Jadi karena ini bahwa event ini adalah event Tanah Lot. Event nasional, internasional, internasional. Internasional pendidikan, Festival Tanah Lot, Food and Culture. Ya, kan ngerti nggak apa ini culture itu? Culture itu adalah sesuatu yang ada di Tanah Lot, dah maksudnya. Apa? Apa? Culture, culture. Apa itu? Kan Festival Tanah Lot nih. Hah? Tanah Lot itu adalah festival Tanah Lot yang dilakukan di Tanah Lot gitu. Saya kena sih ngomong apa? Takonin je widi-widiana jadi uli kija lakon bulane uli kuah. Nih, Bang. Ini bulane sing kenal ini. Nak yo, kenyal melali. Siap, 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 siap. Nah, siap, siap, ngene, siap, siap, siap. Nah. Kenyal benci panggung. Nah, nah. Ah, Cang, lagu Indonesia. Cakrakan. Bisa ngene, Ki? Bisa, Budi. Cakrakan. Apa judulnya? Anu, Widya Eri. Widya Eri. Widya Eri. Nah. Eh, lagu Kaula tuh bisa. Kaula nih kan? Kaula. Kaula nunas lugra. Berarti anu bareng deh satu. Di kene-kene kita ngemot pokoknya. Satu anu deh, satu album. Siapa? Ya, Ida. Ida aja. Ida. Ratu. Ada. Jangan bisa. Iya, gepur lagi nih, gepur. Pur, gepur. Gepur, wah, kali. Ada burung cauli kupang, mengenai bukan ini, ada. Apa? Mas Sengap, aku mau nyanyi lagu Mela gitu. Mela apa nih, Ken? Mela Jakeba. Eh, lagu Indonesia. Gepur, kone. Iya, tadi nengil sih. Kene kekasih bayaran. Dia bayar. Ya, kau aja mau gini. Eh, kerja, kerja. Ning, ning kamu aja bercanda. Je, serius ya, Le. Ya, Le, ya, aduh, kamu miskin, Le, miskin. Udah miskin, jomblo, jelek lagi. Ya, Le. Sampean main saja, nanti macam lagi tak sunat dua kali loh. Nanti jangan sunat, nanti Oh, terus kamu sunat nanti lokler dia. Oke. Cakrakan dengan judul Kekasih Bayaran. Bayaran. Oke. Engke kebungut sih, Bang. Tiga bulan sih kenal ini. Biyen sih mungkin yang kelepotang ke bungut bosnya. Satuane. Bang, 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 itu, bang. Bang, itu, bang. Bang, itu, bang. Keluar, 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 keluar. Jangan ada kerenguan. Oh, iya, Bang, saya. Daripada kenyal. Jangan ada beda. Ci dayo, ci kerau, cang renguang. Oh, dia cang kerau, cang renguang, kenyal, cang keluar, keluar. Aduh, bok. Ih, mulai gede aku kunci. Pemilik hati yang tak pernah Presiden kami yang baru, kamu harus dengar suara ini. Suara yang keluar dari dalam goa, goa yang penuh kebosanan. Tetaplah menjadi bintang di langit, agar cinta kita akan abadi. Biarlah sinarmu tetap menyinari alam ini, agar menjadi saksi cinta kita berdua. Berdua. Badannya besar, tangannya kecil. Kalau berjalan, yang lain pasti takut. Durek, durek, durek. Apa lagi? Durek. Eh, durek itu kondom ya. Tirek, tirek, durek. Kadang cang durek tuh dinosaurus sané memuncuk gini. Itu tirek. Oh, berarti tirek, tirek, nganggo gigi. Yén Eh, lihat ibu gong. Orang apa dompet sandalnya jelas. Masa nanti pergi ke sombong. Betawa aja daya nih ngerekam besi, ada yang lain besi. Eh, lihat ibu. Eh, sekarang aja nih ada artis. Artis ya, jegég bulan. Tawang jegég ini. Dija bulan nih. Oh, Widi, Widi, ada. Ini, ini jegég bulan nih kan ini. Oh, ini gini dah. Ada Bali, ada Bali, ada Bali liu munyi. Liu munyi ngobrol janji. Udah cai liu munyi. Aduh, mémén cangé cuma. Liu munyi pasti mati. Cungklang-cungkling mati tuh kan. Urang ngelik sing marungan. Ada sakit hati ini. Muda nyai liu munyi cara céléng cangé cuma. Liu munyi lebihan tai. Tunggang-tungging menyirami, jumblang-jumpling mengoncengi. Aduh, pengit tai nyai. Ada bukal dining lindang. Eh, lihat ibu. Ya, hai, ibu. Ada ibu joget ke ini? Aduh. Ada khusus narang bungut jage mai. Sini dulu, sini dulu. Jelema sana. Iya. Maksud sih kayak. Ada jam bulan sing kena libi di bawah ada jam. Roh tuh roh. Roh, roh halus. Roh halus. Oh iya, bulan tuh gini nih. Ini bulan. Bikin bulan tuh begini. Oh. Isi pada dancer nya milu ya di dancer. Ya. Ini. Sing, cang, sing. Cang, mana cang buru aja ya nih. Enggak. Buru igal kena. Mémén cangé milu sing itu. Iya. Macam kene. Buk, tepuk. Oh, lihat TikTok. Sing ngintuk padi. Sedang cang milu sing. Iya. Kene ya. Boleh aku ngigal. Sing, Pak Parti sendok sesam urat. Nya, udah gitu. Eh, i kapiot dilakone. Oh. Iya, iya. Bocok kene marah tuh. Kapiot begitu. Ya. Ih, gorila sih. Kan gorila. Hah? Badannya besar. Perutnya besar. Kalau berjalan, ya, ya. Eh, lek gitu. Ratu Betara nyene ngomong-ngomong dia madak pangamah liang, liang, pangamah liang. Wah. Nah, ini panji ngomong, Bo, setu tuh, Bo, dia nih. Dapat lemes, lihat sebelah kae, kayak model rame jelema. Iya. Keponakan. Paman, apa yang dilakukan oleh Cekin ini. Duryodana. Kalau kau tidak sibuk, gas-gaslah jinku sebentar. Eh, sini kau bangsat. Yén sing mangku ci jak dua buka tem. Bo mangku misi ci kau cok mudi. Di panggung kasih kan? Panggung dan siku. Oh gitu. Hai? Uli. What's your name? Hah? What's your name? Kapiot. Kapiot. Yes. Where are you from? From Bajra. Bajra, you already original Tabanan Bali. Yes. Yes. You banyak sekali. Do you know oksigen? Oksigen. Oksigen is magending nyumu-nyumu. Oksigen is magending nyumu-nyumu. Oksigen. Yes, oksigen. Terus. Jumone ben pok oksigen. Once again. Once again. Eh, jani ada jegég bulan. Suud jegég bulan minjep ada Calonarang. Oh. Ya, apa tadi, Bang? Lagi semengan can cicing. Nah, nah, cicing, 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 orang cicing lemah apa? Paling panggung. Nah, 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 nah. Ayo, ayo cicing. Yes. Thank you very much. Ija bule dari itu nah. Ada bule sampai lé? Ada. Uli ja. Bule di Jerman. Bé, dia sih ngomong bule-bule nih, nan bahasa Inggris ini. Coba tes. Nah, apa? Nih, nih. Iya, semua Tabanan dua bahasa Inggris. Orin pengalaman kerja aja, Orin. Pengalaman kerja, cang mau megaé di restoran pidan. Restoran man megaé ngisi kurikulum vitae itu. Kurikulum vitae. Tulisannya tuh bocang kan ngisi nama gitu. Kadang cang bahasa Inggris total kan bahasa Bali. Ada bahasa Bali. Ngisi nama gitu kan bahasa Kawi tuh. Name. Sing nama tulisannya. Bacanya name. Aning macanya. Kaé maca beberekan ke bungut gua masuk tuh. Oh, adi saya teka nah. Sing mani ngomong. Ada yang gabe ada. Si cegeman bisnis perayu. Ada dedari baju barak tuh. Tuh. Udah pakai kaca, Mas. Nah, ya ibu nih datang ilmu. Kalau mantu kalau sing gus ke dianggo ibu. Eh, wah, bro, bro, ada cewek, bro. Itu kayaknya jomblo deh, Cong. Sabar, Don. Yang itu milik kita, Don. Yang baju merah jangan sampai lolos. Aku udah mau yang baju merah. Hah? Baju hitam aja. Mémé itu. Mémé ini bisa kan saya. Aku yang baju kuning. Iya ngalih gunangan. Makanya mémé. Nah, baca kali. Sing, sing, sing. Tadi gitu. Liu saingan. Oh, nah janda. Liu saingan. Mana kaki alih? Nak pelakuran alih. Iya gitu. Kurang kan saya masih aman. Bungut sih. Jani nak kalau ada jegég bulan. Ya. Kalau prepare malu jegég bulan malu. Jegég bulannya jadi artis sedang. Jadi salah satu artis yang bisa membawa bahasa Bali to go to dari lima negara. Wow. Thailand, Taiwan, Vietnam, Singapura, dan juga Australia. Wow. Udah beli liu munyi. Kamu hep, kat, hep, kat, hep. Oh, itu bahasa apa tuh? Thailand. Oh, yang di bahasa Korea nih kan. Ada beli liu munyi Thailand. Kan ini. Ayo, sih jangan ya. Oh. Sih, oh. Yo, yo, siapa? Ya, betul. Hah? Ya, betul. Ya, betul. Gula sih, Bang. Ci lau bau lau, ci lau. Cina. Ci, ci, adi jit cang seluk-seluk, ci. Iya, kok kone ngegas jit bisa. Orang jit cang. Tepuk tangan untuk Celondong Mas. Asal, asal, asal. Yang mau lu. Ci nyela-nyela jit cang. Asal. Oh, hilang itu. Woi. Oh, ini pemedek kan langsung pada minjem. Ah, oke, Mi. Di misi langsung pada. Ih, nak mau. Kenapa jadi ben liu nang maro PKK nemu mau payas jadi ben main. Oh. Begitu. Oh, mana kerja pakaian gitu. Sana depan. Oke. Sekarang kita akan Konen persiapan. Oh, ya. Oh, malah. Udah, Ci bisa magending, cang, cang lah timpal bisa magending kene. Iya. Suwun minum yang monto yang punya. Cang, pokoknya lagu cang depan, cang. Lawar klunga, lawar, lawar klunga, lawar bébék uir. Lawar nih kan ini. Ci nawang kaset tuh dicetak 500.000 keping. Udah laku? Iya. Iya. Iya, loh. Ci nawang ada lawar. Legend lah lawar-lawar. Iya, ya. Sini. Ini yang baru. Udah lagi lagu ya, ya sokir yang banyak lagunya. Ibu punya, puan masih punya, di kene yang sing ama. Kawan ini dah. Cang sing ama. Eh, Ci. lagu ci kan dari MC. Pasti ci nawang banyak penyanyi kan? Nawang ci lagu né terbaru dari kéné. Nyén? Ada. Iya, ini Sukawati, Sukawati Rai Peni. Rai Peni. Susi Susanti nawang ci. Eh? Lagu terbaru. Susi Susanti. Band kuat main Susi Susanti. Susi, Susi Santi. Hah? Susi, Susi Santi, Santi, Om Santi. Santi. Jadi cang berpikir, malah cang menyadari, semakin komedian itu semakin dadi mangku, semakin bangsat loh. Eh, kepok. Eh, ngoyong malu. Cang ajak telu né mangku, makanya grup cang madan CM. Berarti mangku? Iya. Iya. Besok ya? Oh. Wih, mangku. Mangku. Takon nak ya? Mangku apa? Takon mangku apa? Mangku apa? Mangku bulan. Hah? Mangku bulan. Mangku bulan? Ah, cuma lah bulan sih. Tuh kan macam mangku biasanya kalau prosesnya udah di Di jalan Ganglang ada bulan. Ada sih, cuma sih di jalan cuma. Di sana. Biasa cuma ya, kayak cuma bulan kan. Ih, di jumah, di atas, di atas. Pesu ya, pesu ya. Iya, iya, pesu, iya, enggak, pesu ya. Sisi pancor nih. Sisi, sisi. Oh. Iya, iya, kalau udah punya tuh, ngatur malu, anu, asap-asapan malu. Oh, asap-asapan. Asap-asap, oh, punya. Oh, bulan apa tuh? Bulan, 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 biar dia. Anu, misi kubu, merabdo. Oh, kubu tuh. Gedé kubuné, gedé. Eh, kadang-kadang yang bes lantangan kubuné cukur jam biasanya. Oh, kasih cajuk mata. Oh, ya, malu. Duh, apa ngelantangan? Ada kita nyerot, nyerot. Eh, sing nyerot, sing. Duh, masa pertumbuhan. Oh, duh, masa pertumbuhan. Kéngkén mantrané yén misalné. Udah kan? Misi sih kena ya. Kena ya, sahabat-sahabat kan. Langsung medal begitu kena. Ah. Oh. Eh, itu musik sutra deh, ya. Apa? Bulan dah nih. Bulan. Itu beli di mangku. Di mangku. Oh. Tuh kan udah dua jam biasanya. Engkén jam nih, engkén bulannya dua orang jam. Berarti bisa bulannya dua orang. Nah, tergantung nah bulannya kreatif kalau bulan. Oh, gitu ya. Oh, ya malu mangku beji maksudnya. Sing bulan, bulan itu lén kelebutan, bulan itu kelebutan. Sing, yang semua masalah harus lebut-lebut. Oh, maksudnya sing kelebutan. Sing, kesana yang bawa kan mas buat kan pedal gitu. Ada onying-onying biasa. Toyané ané medal arum apa mangkuk? Kena agak-agak apa namanya? Agak-agak amis-amis gitu biasanya. Oh, pasti misi B, misi B, misi B. Misi belerang. Misi sing B, misi sing B. Nah, di dia ada bulan agaknya sing. Coba apa nah? Nah, gelem, gelem, gelem. Panadol lah yang ini. Hah? Panadol. Oh, kena. Engké. Pang segar ya. Kan kami dulu udah di bangku bulan. Sing, bos gedong bulan sing ngerti, Cang. Jangan, jangan, jangan. Sakit nah sang mikirin yo, beliang cang jep cang Kiranti nah. Adi? Adi Kiranti. Nah. Dia misin, ada dia misin. Dia mau lengah, jadi. Eh, dia misin nangon. Dia misin. Ah. Obat sakit kepala tuh. Ah. Oh, yang mana? Dia misin tuh. Hasan dan Dinga. Dan Dinga. Dia misin. Menghilangkan sakit, bukan hanya sakit kepala, menghilangkan penyakit adesti aneluh nerang jana tuh. Yang lu Hasan-Hasan. Dia misin. Beli dua orang. Dua beli. Oh. Beda selalu nah. Udah sih. 102 asok, koné maro aja koné beli. Nah, dia Eh, cuma aja mudah. Udah. Campur aja kan. Dua aja lima kali man. Seperempat man. Apa nih? Apa nih? Portas dah mati beci. Portas. Ya mesin tuh apa? Obat sakit kepala. Oh, dia obat sakit kepala. Ya cuma cang asa sakit, nasa kadang-kadang kini minum cang formalin. Amoxicillin. Pancangnya minum formalin masih awet jadi. Oh, bangkaian. Widih, widih. Tadi pengen sahur si begende. Ya, sing ngapal ini koné. Ngoyong, nih jadi ada penyanyi. Ah. Jadi penyanyi itu jegég bulan. Sabun siklo. Yang jang kompor. Kompor. Sabun siklo. Mesin DJ tuh beli. Eh, siap. Kompor dua tungku. Apa ada kuarsa tuh kita nih? Rai pede gitu. Boh. Oke. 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 Ada yang mau disampaikan lagi dari teman-teman? Terima kasih banyak, luar biasa. Terus betul sama kami. Baik. Om, sudah mamso, Om, Karwati sudah mamso. Eh, mesen satu martabak telur yang Masih di Telur Festival 2023. Dan kita mengucapkan terima kasih juga kepada sponsor kita, ada pemerintah Kabupaten Tabanan, ada DTW Tanah Lot, kemudian ada event manager. Idup lampu bedik kan malu. Jegég bulan ada pesu. Idup macam ngomongin sponsor né, ya. Idup lampu né. Sik, dua, telu. Bungut ci sing medang, cang né. Sik. Oh. Melang, wéh. Ding, ding, ding. Baik, acara ini disponsori oleh dari Pemerintah Kabupaten Tabanan. Tabanan. DTW Tanah Lot. Kemudian ada event management dari E Production Bali. Dan terima kasih juga untuk sound system lighting kita hari ini dan di panggung utama ada Smart Kuning Pro Audio, tepuk tangan.